Hello guys, kun pra sai ase, apni khan ke bishi khushi pai ase. Aro moi khan Yaksu Baptist Youth, moi khan hajira, pani kheti te hajira jai kena ase. Etia tak bi kam hua nai. Ja kali aji kurishe hoile bi khotam bi hua nai. Kali khotam hoina jabo bosti te. Aro etu channel toh notun ase, kun pra sai ase, morom pra share, subscribe, aro follow kuri dibi sob manu. Khushi paise koile toh moi khan youth khan, youth ministry pra ki ki video bi ani thakibo, gana hoile bi, kam kura hoile bi, ki ki line te bi moi khan para tak moi khan parise koile etu video khan ani thakibo. Etu karne apni khan moi khan la channel te subscribe kuri dibi. Aro de sabi, etia rati hoi ase, hoile bi upai nai, kam toh kuribole ulai. Moi khan ki hajira kuri koile, youth khan ke toh kote pra income nai, ki poisa nai, etu karne hajira kurile, kam kurile poisa pabole ase. Etu karne kam kurile 1 toka, 2 toka hoile bi etu poisa loina moi khan ministry karne, youth khan karne kam kuribole ase. Ki ki kuribo dikhai dibo. Mon dangor hoina kam kura khan toh etu khan ase, aibi sabi. Sabi. Ena kam kuri ase de.